Ase egosori y'okwegia ya Papa Antivirus, rigereria omanye igoro y'obong'ainereria, Bwango bochaberi nkomanya ara ekero areta. obwanchani, I love you. Inki antivirus bwanchete abanto tone korwana iga bosa? Korigereria igo. Bono oyo ganje. Maisa ayio. Eh? Konyomba nokuya. chisegi, Ngai ebituma biane bire. Ngai ebituma biane bire antivirus. Ngora nkure. Naro Yesu akumjoki ching'ondi. Ngai ebituma biane bire omanyete tari ng'a nengosori. Ngai ebituma biane. Namang'ana y'enywomo. Nkobekera amache ebafu totagete goisibia. Yaya ngocha omanyete amanche aria akoba amakendu obwate kwambekera Amache bosa. amache nkobeka sana chiamambia gaki se antivirus obwate goisibia sana na okonyora amache abwatete riberera. Antivirus tari korara nyomba. Sasokia enywomo yane ere buna osikache na enywomo yane. Inki antivirus igoro are gokwatorera sasoki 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 naraire mono. Are korota. Sasoki nigamererete amate antivirus. Sasokire omuya, sasokire omong'ina omuya pi, monto oramokune ekiara igo oyio bono okurire inche. Igo sasoki nere ogocha Ah! gokora. No, inche tindagoteba amang'ana a sasoki. Bochaberi nigo are negetiro ki'ogotenenia enka y'omosacha oye omorebi. Ero ng'intete got neye, eye enga amatumbo ntete gotuguta, ntete ng'ende nyesambe. Intare getirianda. Kera rituko ria Jumanne, chinsa ibere chia botuko, naboigo moiroro, rituko ria Jumapili, chinsa kianda chia mogaso. Sasoki otari gwancha oisike, oisike, oisike. Inche baba mbwate kwansa omoe. Toma tokora mistake ondetere endagera y'amatanga. Onye bantebeti gochia kong'a bare chisuti chi'amarembe, chimbeke Krismasi mbeke etayi eng'ente aye. Na tingotebeti nkwenda ande tarache chire okoburera.